Pernah watée saat Rabi'ah geuneuk jak u haji, na sidroe aneuk muda icok meuh péng dinar, dinar, icok dinar lam kéh ijok keu Rabi'ah, hai untuk beukal geuh nyan jak u haji. Aneuk muda icok péng lam kéh neuk jok keu Rabi'ah, Rabi'ah icok lam udara. Aneuk muda ineuk jok sineuk, gobnyan saboh reugam. Geukheun lé Rabi'ah Adawiyah, "Anta ta'khudzu minal jib." Engkau ambil uang dirham, uang dinar, minal jib, daripada kantong. "Wa ana akhudzu minal ghaib." Lôn, lôn cok daripada ata gaib. Hana deh jok lé, buta jok leubeh lé gobnyan. Geuneuk peugah bata, hana peureulée keu bantuan droe keuh. Neuk bantu lôn mang, terima kasih ka neuk bantu. Ha? Tapi hana peureulée, nyoe droe kacok lam kéh, lôn lam udara ucoe, lam gaib. Nyan ban karamat Rabi'ah Adawiyah. Sehingga watée nyan le dari kalangan, termasuk dari kalangan istana, dari kalangan khalifah, jak peusunting, geuneuk lakée, jak pinang Rabi'ah Adawiyah untuk geujadikan istri. Hai istri saleh kan mandum mendambakan istri nyang saleh. Mudah-mudahan ulôn droen geubi lé Allah istri-istri nyang salehah mandum. Amin. Jadi, mamandum geutulak lé Rabi'ah Adawiyah. Sampai jawaban Rabi'ah Adawiyah kepada ureuëng nyang jak lamar Rabi'ah, "Wahai orang yang bernafsu kepadaku, carilah wanita yang bernafsu sepertimu." Ha, nyan jawaban Rabi'ah Adawiyah. Bék mita lôn. Droen na nafsu keu lôn, mita ureuëng inong laén nyang sama-sama meunafsu lagée droen. Meunan hana nafsu lé. Jadi keubutuhan seks nyan hana lé bak Rabi'ah Adawiyah, karena nyan mahabbah keu Allah ka ngop ngon mahabbah kepada Allah. Sehingga watée nyan berkembang di kalangan sufi, ha, nyoe meunan hana peue jak lakée Rabi'ah Adawiyah nyan meunyoe reutak-reutak tanyoe. Taneuk peutaba harta, han lagot, peue tapeutaba harta, nyan lam udara geucok. Jadi dudoe berkembang teuk meunyoe meunan ka keuh bah sabe-sabe sufi keuh. Ha, sehingga watée nyan geudorong lé para ulama-ulama sufi nyang na di Basarah watée nyan, geudorong Hasan Basri. Hasan Basri nyoe murid daripada Saidina Ali. Ha, geudorong Hasan Basri untuk jak lakée, jak pinang Rabi'ah Adawiyah. Trok keudeh u rumoh Rabi'ah Adawiyah, karena nyang trok ulama rayeuk Hasan Basri dan ureuëng memang geukeunal lé Rabi'ah Adawiyah. Ha, mungkin lah geukheun lagée bunoe, nyoe ureuëng laén jak lamar bunoe geukheun. Jak mita ureuëng laén mantong, ureuëng inong nyang sama meunafsu lagée droe keuh. Nyoe karena ulama rayeuk trok, mungkin geuseuôt lagée nyan. Geutanyong peuet boh peurtanyaan. Nyoe éh neujaweueb peuet boh peurtanyaan nyoe, berarti lôn beuseudia lôn meukawen ngon droen. Peurtanyaan peurtama geutanyong, hakim di donya nyoe, soe, pat na hakim nyang ék iputuskan huköm keu lôn, lôn akan meuninggal lam keuadaan husnul khatimah. Manusia maté na dua boh hal, nyoe kon husnul khatimah, su'ul khatimah. Na hakim nyang ék putuskan lôn meuninggal lam keuadaan husnul khatimah, nyan na lôn beuseudia lôn meukawen ngon droen. Nyan peurtanyaan peurtama. Peurtanyaan keudua, singoh manusia mamandum akan tamong lam kubu. Keutika trok lam kubu, mamandum tanyoe akan menghadapi peurtanyaan daripada malaikat Mungkar dan Nakir. Peu kheueh lôn akan mampu menjawab peurtanyaan Mungkar dan Nakir ataupun hana? Nyan peurtanyaan keudua. Han ék geujaweueb cit lé Hasan Basri. Nyang phon han ék geujaweueb, nyang keudua pih han ék geujaweueb. Peurtanyaan keulhée, singoh manusia uroe akhirat di blang padang mahsyar mamandum akan menerima catatan kitab amal. Kitab amal keubaikan teurimong ngon jaroe uneuen, kitab amal keujahatan teurimong ngon jaroe wie. Lôn kitab amal peue akan lôn teurimong singoh? Han ék geujaweueb cit lé Hasan Basri. Dan peurtanyaan nyang keulhée, singoh manusia akan geugiring lé Allah dua boh keulompok, saboh keulompok ashabul yamin tamong dalam syeuruga, saboh keulompok ashabus syimal tamong dalam neuraka. Lôn itamong lam keulompok teuh? Han ék geujaweueb cit. Nyan ék ka keuh, hana cara watée. Peuet boh peurtanyaan nyan han ék geujaweueb lé Hasan Basri. Hana cara meungaku lakée idin nyoe ngon cara teuhoreumat. Hase watée nyoe. Ha, krak orang. Keu ureuëng biasa nyoe. Peuet boh geuteumanyong nyoe. Jaweueb peuet boh nyan ka keuh seudia meukawen. Hana cara.